Nono bo mwtai takha aswk naithok kota poito no. Bukur hoi phano. Hingke abo tabuk ama bai babu tago hwnwi ma sanai bla. Hingke mwnwi lainai. Mwnwi kothok. Ta poito chwla kaham wngwi tongkho hwnkhe ba. Aw, borom gwnang takhuk nwngle mwnwi kothok kok rok swng. Khabangni takhuk tei bukhuk chong, chwng Nokbar News mangpili bwkhak tei norokno mangpili, kwchwng mangpili tubui ma phaio kha. Norok nukkhna background no. Tripura hasteni belai kheno laibuma swijagwi thangkha. Bisi kolokma romwi obo hai kheno rwchapmung muisumung bai gwdalwi phaiwi obo hai kheno kokthai kokrokno, amani kokrokno khursaui obo hai kheno rwchapmung bai takjagwi swnamjakmani, wajakmani o mangpilikrok, o bwkharok tabuk se uansukmani imangno, imangrokno tabuk se successful khlai mano. Belai kheno kwchwng mangpili obo haino Tripura hasteni belai kheno rwchapmung kwrwng sinijak chini borom gwnang Surya Kumar Debbarma. Hai khe ba bono tei kaisa bumung tongo, sinimani bisir kuk ba kwbang kuk borok sinimani hinkhe Sodagar. Sodagar hwnkha hinkhe joto borokno, joto chwrai khonairokno bono sinio kaham khe. Tabuk o bwskang rogo belai kheno Tripura hasteo bini social media o je viral wngwi tongmani, hai khe ba Facebook, Instagram wngthung, bebakno viral wngwi tongmani, award manmani, sokat manmani, o marirokno rwksawino tini koklam salainai tei bini rwchapmungrokno bo tangsa tangnwi khlaiwi chwng norokni bwskango phunuklainai tei khwnalainai. Aw rangchakni takhuk tei bukhuk chong, norok nailai tongdi, Nokbar News mangpili bwkhak twi chwng tabuk yakhilik dengsao chwng chenglaisinai norok bai, norok chaiwi nai tongdi, mungsa phano mokol ta philikdi. Abo se nokno kwcharmung. Ang wngkha Nokbar News ni owner Nirpendra Debbarma. Tini ang bini nogono phaiwi bo bai koklam salainani hwnwi ang ma phaikha, belai kheno rwchapmung kwrwngni bagwi. Ang norok nai tongdi. Bahai tong thago sagari nwngle? O, nakumanai. Ang ba hai ko tongjakha ta, oko ba, tabuk ba mokol bo mwnak ma wngkha, nini mwkhang se sap khe nukliya. Umor rok le bwswk rok wngkha na? Omor khe tabuk 1934 ni simi lekhai nai khe, abo nwng sai mankha ble. 1934 hwnkhe prai no nini ba thang tong khe le 100 kasi kasi le. Aw, tabuk phano Bhagwan ano 90 eko, sok tong khe. Haino hwnkhe ani logini borok khai. Tore tongkho nini logini? Tongkho bwchwk. Tongkho. Bwchwk. Nini side tai bwrwi se wngkha? Chwng homa homa no. Bobo ganti thangwi chai mandrop wngkho, ang bo thangwi chai mandrop wngkho. Nono bo mwtai takha aswk naithok kota poito no. Bukur hoi phano. Hingke abo tabuk ama bai babu tago hwnwi ma sanai bla. Hingke mwnwi lainai. Mwnwi kothok. Ta poito chwla kaham wngwi tongkho hwnkhe ba. Aw, borom gwnang takhuk nwngle mwnwi kothok kok rok swngo. Ama bai babu tago hwnwi tabuk sakha hwnkhe nwng mwnwi glak diba? Abo hai ta. Hingke hai ta. Hingke chwng chenglai sio na he da na, tini ni koklam rokno twi hai khe bo rwchapmung rokno twi hingke nai tongnai rokno puila no chwng bwkha tongthorwi rwlai no. O jora rokno, o rangchakni jora rogo tini o bahai khe achuk laiwi nwng bai koklam salai manmani bisingtwi o bono jora kaham kuk chini. O rangchakni jora rokno chwng khibiwi rohoyawi tini lukurokni bwskango chwng nukjagwi nwng bai kwnwi khe rwchapmung bai khlaiwi, koklam bai khlaiwi chwng tangsa tangnwi khlaiwi lukurokno phunuk laiwi tai ko. Hwnkhe ang hwno nono mwtai hwnwi tai kwrwi, nwngno mwtai, ani mungno pirna bagwi oro wngwi phaio, hwnkhe nwng tabuk oro tabuk o nokhani tola hani sakao buino ano bui bai ang no phunukjakna nukjaknani bagwi nwng khlai mai ba, hwnkhe tei ani bagwi khe borokno mwtai, aboni bagwino borokno no maninani kwlaio, borokno no hamjaknani kwlaio, hwnkhe a koimungrokno no ang tabukni jara chwrai khonairokno o phekjaknai manwirok chawi sikok mangkhok wnglaimarok no okorokno karwi, botwi rokno o abotwi rwchapmungrokno ang bisi rwchapnani bagwi Jotono ma koi ta. Hwnkhe chwng rwchapthai to bebakno, rwchapmung to bebakno rwchapmung. Hwnkhe o rwchapmungno tabuk bobono rwchapnai. Hwnkhe bwkha nwng bebak borokno hamjakna swrwngdi. Tirtho berai bebak phola tongmano homan kha khlai tongdi. Kwkrwngmungno loi khlai sogwi jora romna khaidi. Radhani hamjakmano swrwngwi ojano maniwi tongdi. Krishnoni kwthwini sapigwi mung thajak kothoma chadi. Abono tamung hwnwi ang abono ma swkang ma rwchap hwnkhe chwng bwrwi bai chwla hamjaklaimani sikla sikli rokni rwchapmung rokno mas ma rwchabo hwnkhe ba abo mang rwchabwi rwchapna nangwi tongo hwnwi ang Jorano mwchangwi. Aboni bagwino ang wng kokno ang buini sei rwchapmung sai swkang ang sao ta. Abo hwnkhe o nai tongnai rok kisa lokjagwn do. Ao nai tongnai rok, ao rwchapmung kwrwi hinkhe borokni langmao mane oxygen hai khe ba langma thakma hai ma tongo. Rwchapmung muisumung bai tamo khlai maya tongo, borokno kabrwi mano, tongthokrwi mano, enjoy khlairwi mano, joto kisu khlai mano. Rwchapmung tongkha hinkhe joto gwdalwi tongo, buphang waphang joto bai naithogwi, toksa tomli rok bai bebakno muisumung bai khwnatogwi rwchapmung bai omswk khe pirjagwi tongo. Hwnkhe chwng rwchapmung nango borokni thani langmao. Tabuk takhuk borom gwnang je samani, boni kokni mote khlaini ang tabuk, hwnkhe tabuk kisa kok omotai tabuk nainai rok to bura buri jara boyosko rok, borok to bisi TV rok naiya ba. Hwnkhe nainai rok hwnkhe kisa boyos kom rok no naio. Hwnkhe aboni bagwi no hamjaklai kukmani rwchapmung no. Abono ma rwgranai. Ang to kisa sapta kaisa ni deher kisa norom ba. Lem khale ma rwchapnai do. Do abono kisa nakar di to norok. Nai tongnai rok. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. O bariya hwnwi barimani, bariya barimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Ang ba tamoni aswk maya jal nono. Nwng bo ano wansok tema sasogo ano. Ang ba tamoni aswk maya jal nono. Nwng bo ano wansok tema sasogo ano. Nwng bai ang malai, maya jal nanglai, tongwi maliya, mwkhang nuklayai. Nwng bai ang malai, maya jal nanglai, tongwi maliya, mwkhang nuklayai. Thwina bagwi pha, thangna bagwi pha, swkang sai mankhai jobai hamani. Thwina bagwi pha, thangna bagwi pha, swkang sai mankhai jobai hamani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. O bariya hwnwi barimani, bariya barimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Chayai phati ba tongwi swng manbo, nukyai sera sa tongwi mangwlak. Chaya phati ba tongwi swng manbo, nukyai sera sa tongwi mangwlak. Nwng bo hai hwno, ang bo ahaino, motwi mangkhwlai bahai tongnani. Nwng bo hai hwno, ang bo ahaino, motwi mangkhwlai bahai tongnani kobong thaisa o bokhorok thainwi berana bagwi mano chakmani. Kobong thaisa o bokhorok thainwi berana bagwi mano chakmani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. O bariya hwnwi barimani, bariya barimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Janti piriti nwng bai ma tonglaimani. Wow, belai kheno khwnatok sukha. O rwchapmung muisumung bai belai kheno gwdaljak. Ao, o bai kheno Tripura hasteni je rwchapmung kwrwngrokno tei susini subaiya, rangchak richak bai susini subaiya hai ma tongo. Abono, ao, bwkhao kha khamwi hai khe bo mokolni mwktwirok yorwi tongphuru, khoroksa borokno bwskango manani muchungwi tongphuru, janija je hamjakmani ta bwskango maya hwnkhe tongwi suk kwrwi, chawi ok kwrwi, nwngwi totra thangya twi obo hai laya hai rok wngma tongo. Hai duba, hwnkhe tabuk o rwchapmung bo obo hai kheno takjak, belai kheno takmani kaham, o rwchapmung rok swimani kaham. O rwchapmung le saborok takha nwng de? Obo le, ao, borom gwnang takhuk swngo, abo ang no swio, hwnkhe ang ani buini thani bo swrwngjakya, ang je chatwi chaya tei buino rwchapmani khwnaui nai, ang bo swi no rwchapwi ang no swio. O swnamma rok le jora rok nwng bo time rogo bisi rwkuk ba rwchapmung ni bagwi bisi rwkuk ba hener kuk time? Ao, bebak no no swngo nakum borom gwnang bo. Hwnkhe ang rwchapmung swinani hwnkhe sarik mai chai pai jotono thulainani rogo bai phaikha hwnkhe aphuru ang uansugwi swio. Hwnkhe abotwi khe mang swimung no oko tini oko sorkarni panda rogo bo ringjak khe ang ma thango, aro rogo rwchapta ko. Belai khe rwchapmung pisarjakma bagwi. Hwnkhe tabuk nwng rwchapmung je hapharo je hamani yagulo bwswk year rok wngkhana bo jorani simi? Abo le prothom ni simi. Puila ni hwnkhe agi to ang chwrai phuru swrwngma khe babuni thani chongpreng wngwi bo phwrwngwi rwkha, gan to phwrwngya. Hwnkhe aphuru rogo borok rwchapma khai ba kok wanjwi bai mangsa baul rok rwchap lai ble. Hwnkhe ang ahai kheno aphuru koinai borokni sur tal rok bai bono man bai kha, borok bai tongwi khonjori tamna rwngkha, monjori tamna rwngkha. Hwnkhe tabuk o Kokborokni rwchapmung phaima hwnkhe chini rajyoni eko sorkar panda khlai khe chini gramni pradhan ano ringta. Hwnkhe nwng babu chini panda rogo kisa rwchap khai chanai. Hwnkhe ang to rwchapano o ekorokno kok wanjwi bai. Bojore mon bojo Sri Guru Charan. Monusyo durlobo jonomo peye guru na bojile gelo akaron. Hai rok hwnwi tangsa tungsu rwchap mana rwngo. Hwnkhe abo ya Kokborok se ma rwchapnai. O, hwnkhe Kokborok da rwchapnai. Hwnkhe Kokborok to rwchapya. Ang bahai khe rwchapnai sile. Hai nwng ba swi kwrwng ba swi kwrwi ta. Swi rwchap di. O, hwnkhe tini to Sukubar. Tei Sukubaro kheno Kokborok kono chini panda o rwchapnani wngkha. Hwnkhe sanja jora ma rwchap phani. Do phaiya ta tongdi hwnwi thangkha bo. Hwnkhe ang aphuru simi kheno swinani hwnwi arambo wngkha. Hwnkhe swikha tamo hwnwi, ang khe nini, nwng khe ani o nakuyo tinini simi. Abo swikha. Tamno naharwi abo nwng swikha? Abo khai o, abo de, abo khai o sikla sikli bui o kwlaima rok rwchapmani khwnao, hwnkhe bo sikla sikli ni ta abo. Hwnkhe o ko Panda o rwchapbaina hwnkhe tamo hwnwi phaibai jadi dol baksa khlai. Khoroksa phano karjaya khai. Jadujan modujan hwnwi ringlai. Chwla bwrwi pal khe yak bai yak romlai. Abo khai panda o rwchapbainani hwnwi abono swikha. Hwnkhe Janti piriti nwng bai ma tonglaimani hwnwi taising rwchapmani. O gan rok bo phaikha. Hwnkhe tang bade tang dok mukhosto khlai. O tai tangsa, tai tangsa hwlaikha hwnkhe le ma rwchapphinai bwla. Bari tei bari tei bari ma tongkha na. Hwnkhe bo yang ma swio, kwbang ma swio. Ma swi tongkha ta hwnkhe. Tai tangsa rwchapdi hwnkhe rwchapna nangano hwnwi. Nangano, extra ma tongkha. Hwnwi a tang bano no mukhosto khlai thangkha. Thangkha kubui no rwchapdi hwnkha. Kuno swijak khata rok da twlangna na? Twlangya. Ekdom mukhosto. Mukhosto khlai twlango. Ang khata naikhe rwchap thokjakya ta wngo. Khata naiwi no mukhosto khlai khlai rwchap ta ang. Abo khata naikha hwnkhe rwchap thokya se wngphiro. Do hwnkhe borom gwnang. Tabuk to o rwchapmung rok je nwng rwchapmani mane bwswk bisi rok wngkha nwng tabuk bai? Prothom tabuk. Kok khai bwswk year rok wngkha nwng? Chini Tripura rajyo o srap eko polsa danga nang thangkha. Mane talai chobak nongkhormani no hwnta bono. Hwnkhe aboni swkangno ang Akashbani o ekole audition rijak. Hwnkhe ulo tei se ma rwphimani khe abo khai tamogwi hwnble Surjo Kumar rwui nai buini eko aro chithi sogwi o. Hwnkhe Sodagar hwnwi rwkhe nwng eko corona kwrwi datino phansa mankha mo. Hwnkhe je Sodagar hwnwi wngkha phirkha hwnkhe no ang a dangani swkang ma rwchapliya. Karon dorkhasto se tai se rwphiri audition ma rwphikha. Hwnkhe audition rwmani dino kheno ayang eko Lebusora o gondogol wngwi nai. Audition to ang rwi phaikha. Tobo khari phaikha ta. Ayang Jirania twi khe je ang phaisio. Audition rw phuru. Audition rwmani jora o obo hai rok gondogol wngwi. Ulo kheno aphuru thaikheno barite barite danga dangkhamu aphuru. Mine danga tamtani. Hwnkhe barite barite ko hai kheno mane rwchapmung takjagwi phaikha haino bwlai na? Phaikha ta. Hwnkhe aphuruni bai tabuk bwswk bisi rok wngkha na, koi bosor wngkha na? Naila ko romdi 83 hoite, 83 hoite aro 17. Hwnkhe yang yang bwswk? 17. Tak 26 wngwi tongo. 26. 50 bosor rok da wngkha na? Taisa laikha 26. Laikha na na? Do hwnkhe. Hwnkhe uko tabuk do abo to nwng rwchapkha onek mane kwcham no. Kebo rwchapnai kwrwi kho kok kha hai se. Tripura o Kokborok rwchapmung ni bisingo kebo rwchapnai kwrwi kho. Rwchabo. Hai phano aswk mane wngya kho ta. Hwnkhe hai phano nwng bo ah jaga khopjago ta ponchono kwthang tongmani bagwi. Hwnkhe aboni yagulo tabuk je PM ko Pradhan Mantri ni bwkhaktwi hasteni je kotor All India ni haino bwlai na je nwng sokat bwlai rok manmani, nwng borom rok manmani, bo bo hai khe mankha, bo bo hai khe nono ringjakha, abo kisa sai khwna rwgadi. Aw, ringmani to omtwi ni hwnwi, obotwi ni hwnwi borok to okoni ringo. Ang to sana ringya abono, o rogo abo swijak tong ble. Swijak tongo. Hwnkhe nini mote dino omtwi eko studio o phaidi. Program tongo. Hwnkhe aswk simi ta. Hwnkhe boro bo jaga hwnkhe tabo romdi Aguli phano wngkha, mane Khumulwngo phano wngkha. Hwnkhe borokno eko studio bumung rok tamo jemon tamo Khorang hall rok hwnwi, Nuai hall rok hwnwi, Podre Pod hall, a hall rokno hwnkhe Muktodara hall rok hwnwi, hai rok se ble. Hwnkhe aro a ringkhe tamani bagwi bobtwini bagwi ringkha. Abo ang thangwi ulo manphur se obo aboni bagwi sibla. Aboni bagwi se. Omo Sachin Kartar, ekoni smriti ni bagwi se bla. Nwng obo hai award rok mankha hwnkhe nini bwkha bobo hai ma tong? Abo to. Bwkha bobo hai wngkhai? Abo to rwchabwi mama ba. Hwnkhe ano se borom rwo hwnkhe ba abo to hamjagwi tongo. Hwnkhe je borom rwnai nwng bo paiphlaiya jat kha bai khuk bai bono bo hambai mano. Ama bai ang hamjaklaima swk khe bono bo ang aswk kheno hambai ma, hambai ma rwo. Hwnkhe aboni bagwino o ekoni tabuk montri eko tamo Saha, Manik Saha da kamo. Professor Doctor Manik Saha. Manik Saha no ba ang ba sonar manush hinwi sana rwngya ba hai rok se hwntrwngwi ma phaikha ta. Kahama hinwi. Hwnkhe hambai bo ma rwo ta. Hwnkhe tabuk Narendra Modi no bo khe no Narendra Modi ji joi rok wngtrwngwi phaikha ta. Ahai ta. Hwnkhe tamo nwng ahai rok hwntrwng phai himsa hinwi tabuk ano o, chwng bono ang Chimlang ma se hwnjago Busidev Koloi. Bono ang Chimlang hwnjago. Chimlang sao, tamo hinwi sa nono Chimlang? Tamo nwng ba Modi ji no ba joi rok hwntrwngwi hwnka hamla. Ma hwno bo ano omor damo twlangkha ba. Ang bono kaham tai bono paiphlaiya jat hambai bo ma rwkha. Sorgo saka twlangma bagwi. Sorgo saka. Hwnkhe Boikhonto buk ano tabuk. Hwnkhe bo ani mungno kwthar khlai tisai, o ha saka bo tei komorya jat khlaimani. Bono hwno omora. Hwnkhe tabuk bono ang tai tamo hwna rwngya ba ahai rok hwntrwng kha ta hwn kha ta. Belai kheno khatwtwng mangpili, borom gwnang, obo hai kheno belai kheno award manma bai, sokat manma bai, bini nok kuplung tabuk award manmani sildok. Norok kubui kubui phaiwi norok bisas chaya hwnkhe bini nogo phai naiphaidi, bini award manmani sil certificate wngthung, nok jaga chakliya. Khe borom gwnang je award manmani bagwi, jara rwnairok twlangmani bagwi sorbo saka tongma hai se ma tongsio tabuk. Abono rwchapmung muisumung rok borokni langmao tongna nango. Abono obono bwkha rwui rwchapmung muisumung rokno ta pokdi. Chini kokborok amani kokrok bai rwchapmung rok bwswk jora twi khwnatok. Ta kha hwnkhe, kwrwng hwnkha hwnkhe, rwchapmung kholnani kwrwng hwnkhe, muisumna kwrwng hwnkhe, kokthai kokrokno, bumulrokno kholwi rwchapmung tagwi rwchabwi lukurokno khwnarwi mankhe bwswk jora twi khwnatotok. Hwnkhe tabuk je, Subaiya. Hwnkhe tabuk je nai tongnairok, o takhuk borom gwnang je kok samarokno jotono khwnai tongkha je nainairok. Hwnkhe norokbo ei abotwi wngthung hwnwi'-no sorkar ano guru sisya porompora hwnwi o ani oro bo khlai rwkha, hwnkhe tabuk abo phunukna se muchung tongkha. Hwnkhe ayang mela goro bo Monbuk oko, Monbuk oko bologo aro bo ano workshop khlai rwkha. Ani rwchapmungno swrwng baidi hwnwi sorkar aswk khe tabuk oko wngwi chetogwi wngwi tongkha. Tarpore Bisramganj o bo aro bo ano oko rwkha, guru sisya porompora oko phwrwng rwnani bagwi. Hwnkhe ani no uthano bo ani wng nukarogo bo sorkarni babe no waitham khlai rwkha. Hwnkhe rang rwui chini okorok khlai rwo. Phiya o swkang khai aro party office o oko phuru Narendra Modi di khlainani hwnmani bo khlai kele bahai no, bo khlai kele tai yok lai glak. Mas ma bo mas ma khlainai ahai hwnwi ang ma hwnkha. Hwnkhe khlai khe ba bo khlai khe boro tei yok lai manlainani ma bo mas ma rwngnai hai hwnkha ta ang. Hwnkhe tabukni kokno sasuya masa manju borom gwnang, tabuk nini nok lama je habwi phaimani tei o lama rok belai kheno thanglaisu khlainani malkhung rok, bike rok, borok rok thanglaisu khlainani, hai khe ba hati rogo thanani bagwi belai kheno problem wngwi tongkha watwi pamtwi rokni bagwi. Hwnkhe o lama rok tamni bagwi khlaijakya, oro ki member chairman rok ba khel khlaiya da? Abo to borok bo himwi tong ble. Jara member khlainai wngthung ba jesa khlainai phano wngthung ta, public phano wngthung, jotono himwi nugwi tongo. Abo to, abo tamungwi ahai wng hwnble ang kisa uansukmani bobtwi jani borok kiching borok seklaida ahai sokpaiya hwnkhe khoroksa khoroknwi to salai tongo je seklai si tongle hwnkhe chini oro tai wngsi ahai rok hinwi bo salai. Hwnkhe abotwi phano wngmano. Hwnkhe tabuk ang bortomano tabuk oro party office o thangwi ang ma rwchapkha ba. Aro ani lama bo hamjakya. Hwnkhe norok borok ani aro thale thango. Hwnkhe norokno nugwi phaikha na. Hinwi hwnkhe nwng eko hwnkhe ang ani je eko Oli Sarkar tongphuru, 10 bochor khe omo regular wngano hinwi ang khe hwnkha, "Sir, nwng ano mai rwliya, bumung simi si rwsio," hwnjak kha hwnkhe rwi kwlang thangkha ta. Hwnkhe mai rwliya, bumung simi si rwsio hwnjak kha hwnkhe tubudi, tubudi hinwi hwnkhe. Phiya bono ang tak phano hambai ma rwkhu Oli Sarkarno. Ani bwsa thwigwini sokak. Hwnkhe ani bwsarok buini kok khwnaui lachijak baio hwnkhe ba tamo khlainai. Nini nwphale lama bangsi rwchap tongo. Norok lachiya da? Mana khlai di rok ahai rok ta. Hwnkhe ang tho nono Oli Sarkar ringkha chakri bo theparnani. Hinwi khe nini logi sab thana lachiya da? Ei ahai rok ta. Ei, hwnkhe tamole khlaina tong. Abo kwpal siyani naithok naikhe mokol naisingna maya ta ko. Tabuk khe buini khe ba tin tala rwngkha, ang nugwiya tong. Nugwi tong phano nukya swk khe. Nukya swk wng tongkha ta. Tabuk nini jara twi se, tabuk nini jara twi se bwsa bwtwi rok mane kaham wngna tongmani ta. Hwnkhe tabuk nono obo hai aswk don na phaidi, rang na phaidi, rang gola na phaidi hinwi hima se nahaya. Haino bwle na? Thik abo hai wngkha ta. Hwnkhe rang gola na phaidi hinwi hima se abo naina rwngliya wngkha ta. Naina rwngliya. Kok khai ahai. Abo tei chukili rwnai bo borok tongo. Nwphale lama bamwi sing rwchabo, sakolom bamwi sing rwchabo, bathagwi o jekhani mekhani satung jaga phano rwchabo. Ang khe ba hwnkhe bubai phwrwngjago. Ang rwchap khe no rang rwna diba? Aswk rang rwdi, hai khe le ang rwchapnai. Hwnkhe tabuk norok bai tabuk takhuk borom gwnang song norok ano phai swngpaio. Hwnkhe norok swngmani obo o kokrokno sarna bagwino norok sokpaio. Right, right. Hwnkhe kok khe ahai, oro dokan khungsa tongo satung giring giring. Hwnkhe rwchap rwchap di. Hwnkhe rwchap di hinjak khe rwchap kha ta. Hwnkhe naku ang rwchapmani bahai wngjak kha se, ang khe khwnajaya kho. Ahai rok bole, ahai bo borok tongo. Rwchap pai se khe khwnajaya kho. Hwnkhe ba, ahai khe to bo, hwnkhe rang to ang sa sayo, ang rang bo naiya ta. Ang khwnarwna se, ani khe, ani kokno se khwnarwna muchungo. Abo se kok. Ang tabuk sakha, kok phaio kota. Akashbani bo, Doordarshan wngwi bo, ang o kokno sao. Tamo rang kwrwi khe ba rwchap kwlang thangna, ahano ang rang kwrwi phano rwchapnai. Ani o kuno pirna se kok, khwnarwna se kok norokno. Hwnkhe ahai khe wngya bwle, chwng hai khe chakri se cancel wngnai. Rang rwya khe chakri cancel wngnai. Hwnkhe manya bwle chwng abtwi. O, hai da. Hai da. Amo hai rule ta na? Hai ta rule. Do, hwnkhe nokho borom gwnang. Lukurok o achugwi nai tongnai rok burungjagwi tongbai khena, selejagwi, he da na? Hwnkhe chwng tabuk kok salaite salaite kok bo logwi thangkha, baksa kok simi bo borok mane ro chajakya wng bwla na. Hwnkhe rwchapmungo chwng taisa bwkha borokni no tisalai rwano tongthoklai hai da na. Hwnkhe rwchapmung kaisa tabuk bisi rok kokba je viral wngmani no lukurok bisi rok kokba bono khwnatokjak. O rwchapmung no bongno kholwi kisisa bongno khwna rwgadi. Hwnkhe abo kha tabuk takhuk borom gwnang thwibai han bai gwdaljak. Hwnkhe nini nwng tabuk bobo gwdaljak wngkha. O gwdaljakmano ang ma sanai bwle, jadu hwnmale bo kisa niya. Abono kaisa Jekhane khene ang ma rwchapkugo. Abo hwnkhe twi bisingo thangwi bo twi pho, hakungo tongwi bo twi pho, kokni kogo ta aswk khwnatokjak bai hwnwi sa ble. Haikhe abono no rwchabwi khwna rwno. Abono ma rwkma sinai hwnkhe. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. O jadu aswk kahama, o jadu aswk naithokma, o jadu aswk kahama, o jadu aswk naithokma. Rangchak rwphai nono le paiya. Rangchak rwphai nono le paiya. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. Lekhaui akaya rangno, naiwi bo akaya nono. Lekhaui akaya rangno, naiwi bo akaya nono. Hamjakmani jutur manliya. Hamjakmani jutur manliya. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. Baui bo tonani liya, tisai bo tonani liya. Baui bo tonani liya, tisai bo tonani liya. Ahare tai saui manliya. Ahare tai saui manliya. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. Jadu hwnma le bo kisani ya, hani saka nokhani tola. Athuk chamanwi bo jadu, abar chamanwi bo jadu, bono le sanani kokya. Bono le sanani kokya. Wow, belai kheno khwnatok. Ao, obo borom gwnang o rwchapmung hwnkhe tamno suhorwi kokthairok kholchak khna? Ao, chwng tabuk mana muchungmani manwi mankha hwnkhe, o swkhe boro tongno boro chano mango. Hwnkhe ama babasong bai chwrai phuruni kokno sao no. Chwrai phuru tangwi chanai ba mai bothani bo, bo nainai se kwrwi hinkhe ba logi twlangjago. Aro kor khlai phano sakolom rok khlai phano achugwi tonjak bwla. Hinkhe ei yapri phuru rogo chwrai ba lai gana rogo agi abo kwbangma tongo, jekhan phano asuda. Hinkhe puthi rok phano lai rogo koboi thesajagwi ongkhorok tongkhe chwrai abono nugwi, "Ama, ama, ang puthi a mankha." Hinkhe bobo ama hwnjaknai bo, babu hwnjaknai songbo, "O, norok no nukbai khe iko ani aphule ba jesa hinwi phano ani akai borok lobwi nungmani abono sawi nai. Dahani bole puthi man tongkha, bole a romna rwngkha." Hinkhe aswk hwnjakma baino bwswk jani hamjakha, bwswk jani wngkujakha. Boro tong, boro cha tei aswk khe sai maya wng ble, simana kwrwi wng thango. Hinkhe aphuru o achuksa masa manma baino, puthi masa manma baino, aswk baino ayang hwnjakha, "Nahadi bole mas ma wngkha ko," hwnjakha na. Aswk kheno bai tei boni bai boro ma tong, boro ma cha sai, aswk khe hamjak ble. Abono uansugwi swnamani. Hinkhe chwng tabuk kotor ba nono pordan mankha, hinkhe aswk chajakha. Bono ba, bono phano suri mankha ta. Suhorwi mankha ta. Hinkhe bono kaisa ko MLA rwi mankha, pordan rwi mankha, abono phano suhorwi mano. Bebak nono chawi thang abo. Hinkhe borom gwnang tei kaisa ang swngano, nwng mane Tripura hasteno yakarwi phatar hasteo mane koita jagao ma thangkha, kwrwng bwswk jagao? Abo teibo swngo. Hinkhe puila thangma khe Delhi o talsa. Delhi o talsa. Abo Anil Sarkar nono ko Delhi o rohorkha do. Nwng aro abul tabul rwchabwi narwkjak khele Tripura ni borok bebak thamkha phano nono tubui manglak. Hinkhe bo phwrwngwi le rohorya. Ang khe songhoti gan mang rwchap phaio. Bahai ba desoni hamari bagwi joto jati bai kwthalai bebakno chwng thansa tonglainai. Pal pal khe borokno chwng mwsawi rwchap khna rwnai. Kokborok bai de Hindi bai? Kokborok bai, Kokborok bai. Ani rwchap thaise Kokborok. Hinkhe ang ba boro aro Hindi bai. Ang Hindi bujiya thung ta. Rwchap kha ta. Ang tai salo kwrwngnai. Protek din talsa. Hinkhe ahai khe mang abtwi melbondon mang ang Bangla bai khe ahai hinta swngkhe ba kwthalainani. Kokborok bai khe ba hinkhe kwthajan abo kok mang ang rwchabwi phaio. Hinkhe do a jaga thangkha tai bo jaga bo jaga? Hinkhe tai Bangladesh o bo thangkha. Hinkhe Bangladesh o thangkha tai pai eko, o yang Assam o bo thangkha, Hailakandi o. Hinkhe thangkha Guwahati rogo la Shillong rogo? Guwahati ma thangkha. Oko aro abo ang sana rwngya ta. Do tabo Guwahati ma thangkha. Hinkhe Shillong rogo la? Hinkhe tabo o Arunachal o tabo ukologo halok bai twlangjagwi. Nwng le rang kwbangma ma mungkha na? Ehe, ang bono se rang rwna muchung sio hinwi. Ano twlangmani hinwi. Ei, hai khe hinkhe bo aro ma thangkha hinkhe o Biju da hinkhe ma tamo yang phasing kaisa pubga la digi. Agi oroni kagwi thangnai. Desh, Mizoram da hwnkhe Mizoram, Mizoram. Mizoram. Mizoram o khe salsa swkang hwnwi samani do. Hwnkhe abo se khwna twi se wngano hwnkhe tini twi thangjak ta ko salsa swkang. Salsa swkang. Hwnkhe bo khe miya no thangwi tongkha salsa. Ei, hai hwnkhe ang abo ang ma thangya wngya, ang le ma thangkha tamo hwnkhe ang korwi se abo kor tongrwk ble. Abo ang ma thangmani kwlaio, tobe ang ma thangliya ta. Hwnkhe tai Bangalore, Hyderabad, noko Delhi rok le? Delhi to agi talsa thangmani ta ma thangya khe Kolkata khe to. Abo daikung haising si chak seso khe. Daikung haising tong sio na, nok gana hai. Onek te saichung saichung se ma thang khe ba. Oh, saichung saichung ma thang na Kolkata khe. Tang bai ma thang. Train bai de flight bai. Abo to plane bai bo ma thango, eko rail bai bo ma thango. Abo khai o tai borok no alada no rohorya ba, ang saichung ba rohor hwnkhe. Oh, saichung ma thango? Saichung ma thango. O ko bai khe. Thang phuru no kiriya da sokpai glak kha rok hwno. Abo haiya ble. Mane bwkha o uansuk khai ta. Ehe, uansuk ya. Phirok glak kha rok hwno. Ehe. Mane nijini hano yakarwi, mane nijini tongthaini yakarwi buini deso. Abo je sorkar, sorkar se okojak bwla tamo boni, haikhe ba bini mung hamya wngnai ta. Ang kiriya ta thwinani no. Oh, obo hai ta na. Sorkar se rohorma ba sorkar no thwi paikhe ba sorkar ni mung hamya wngnai ta. Abo to oko kono karone onisto khlai ta thwiya ble. Durgotona nangwi thwi ta. Abo wngwi bo kono wngya. Borom gwnangni norok khwnai mankha na kokrokno bini award mamani hai khe ba nok rogo je kuplung norokno eko mangpili ni bisingtwi eko ukulukni background o no chwng phunugwi tongo bini silok manmani joto borom bwlai manmani prize puroskar risa wngthwng khobwi joto manwi rok manmani nok kuplung. Ao obo haino borom gwnangni thani no chwng obo hai khe tabuk bini thani no swrwngna nanglainai, bini thani no phaiwi kok thai kok rokno chwng ma khursa lainai, abo se nangmani kok. Hwnkhe borom gwnang tabukni sikla sikli rokno nini kwcharmung tam tongnai, tabuk to kwbangma phekjaknai jinis rok bai tomung hamya lama rok ukui tongbaikha. Hai de bana, hwnkhe abono twi nini khuktwi tamo lukurokno message rwnai? A rwchapmung rokno khwnanai kwrwi. O Bharatni joto borok bai bwkha nwng kwthalai tongjadi hwnwi rok ang rwchapjak ta. Hwnkhe aboni gan no rwchapnai kwrwi, eko khwnanai kwrwi. Monsika no khwnanai kwrwi do. Hwnkhe o Prem Toto no mungsa khwnalaio, Ros Toto rokno. Hwnkhe tabuk romdi khumbar manwi bong bwrai modu nwng timani. Khumbar manwi bong bwrai modu nwng timani. Abtwi rokno rwchapdi hwnkhe, da chikon phaidi to ani oro ang ani khatangma nono masa se tamse khatang sido rok hwnlainai. Hwnkhe abtwi rok mang oko Ramnath Thakur o horsa salsa rwchapkha. Tai khwnanai khwnaliya na hwnlai kwrwi. Hwnkhe khwnaliya na hwnlai kwrwi na? Ehe. Tonglai sino hwnwi kwrwi na? Tai se rwdi hwn tongo na? Abo khwna rwrwk khwnathok rwrwk ble. Hwnkhe o sikla sikli rok se nwng tamo sasanai o tabuk khe? Abo rokno, abo ba kok bai no ma sakha ta ko. Obo hai khe ta na? Hwnkhe rwchabwi to, rwchapmung twi ma phwrwngkha, rwchabwi bo rwchapjak bo tongo. Chwrairokno hamjakdi, okrarokno manidi, bwkha tai nakumanai tong haiya ta tongjadi rok ta. Hwnkhe. Ang norok khwnai mankha na chini panda to pairwk pairwk no thangwi tongkha. Hwnkhe hai phano kok simi sawi tongya, borom gwnangno chwng tisai twlangna nango, hai khe ba borom gwnangno norokni bwskango chwng mangpili phunuknani nango. Bini rwchapmung khorang je prothomni puilani simi je khorang khwnai phaimani, o khorangno khorang tak pointono baiya khu. Je bini sur rwmani, bebakno khorang rwmani, o khorangno khorang khu. Tabuk omswk umoro, omswk bini umor tabuk chakra wngwi tongkha, bukurok hoi tongkha, tobokhe bini khorang omswk khe kaham. Bo mwtairok bo jani omswk khe bono khorang ba rwi rohorkha, chwla bo naithok sisi khlaiwi, topsi chwla hai wngwi tongjakjao. Yang aisini dress bo kwchak rere chumjak te, yang chosma bo thupjak te te, chwla bo hamkok kok nwng tongkho. Jotono jani jani naithok naithogo do. Ang rwchapbo ta iko norok bebakno kaham. Baksa kwchak, baksa kosom, baksa phumala mala. Norok bebakno kaham. Je dok mokol bai nugo. Jotono no ang hamjago. Ahairok hinwi rwchabo. Abo bo aro abo bai bo gothogwi o. Hwnkhe ahai khe bo rwchap le. Do hwnkhe lukurokno kisa bwkha swrang rwi rwdi, paithakni no chwng thanglai siwano. Paithakni rwchapmung ta tangsa bai. Iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Jani talikha mokol gothokma abono chini kaham. Jani talikha mokol gothokma abono chini kaham. Chini unok mwnakmao rwjadi chati phwnang iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Kwtal baya mangsong manwi, yaphang buchuk bebak kwtwi. Kwtal baya mangsong manwi, yaphang buchuk bebak kwtwi. Kwchamni khwi kwtwi swkan abo taibo kaham iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Kwchamni khwi kwtwi swkan taibo taibo kaham iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Je dok mokol bai nugo, bebakno no ang hamjago. Je dok mokol bai nugo, bebakno no ang hamjago. Baksa kwchak, baksa kosom, baksa phumlang mwlang iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Baksa kwchak, baksa kosom, baksa phumlang mwlang iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Khorang jephru thago thangwi yakung romo mokol phaiwi. Khorang jephru thago thangwi yakung romo mokol phaiwi. Jolima bai joliyano rwjadi bebak homan iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Jolima bai joliyano rwjadi bebak homan iko norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham, norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham, norok bebakno kaham, iko norok bebakno kaham. Ao norok belai kheno khatwtwng nangjak khna tei bwkhao kwchang khna. Ao obo haino khnatokjakmani bisingo tei kwtwini bisingo hwnkhe teibo chana muchungo hwnma hai kutulnani muchungya. Haiya da na? Ao obo haino rwchapmungrokno omswk khe tagwi, omswk khe khnatok khe rwchapmung khnakha hwnkhe sal brum brumno khnanani muchungo khunjuo thepaui. Rwchapmungo. Obo haino. Rwchapmungo kuno bo khe kaham, obo khe sitra kwrwi. Hwnkhe boni jani bini thani khe buini, ani buini kwrwi. Rwchapnairokni. Ani buini hwnwi rwchap khe abo gan ya, bono hwno. Bono khe ako andolon no hwn ta, bono abo khe andolon se khlai wngsio. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk chwng norok bobo hai wngjakha tinini borom gwnang chini Sodagor, hwnkhe norok sini baio Sodagor Debbarma belai kheno rwchapmung taknani kwrwng tei kokthai kokrokno kholnani kwrwng. Bo khwnama baino, khunju bini sokphaima baino kokthai kokrokno waui rwchapmung kholwi sur khlaiwi rwchabwi tongwi mano. Omswk khe kwrwng. Hwnkhe norok bobo hai wngjakha tinini o pandarok, tinini bo bai koklam salaimani o rangchakni o jorarogo. Chwng pogwi manai de. Tini takhuk borom gwnang bai kok salaikha. Hwnkhe bini aro thaisa kok salaimani. Ego tai dino tai khoroksa takhuk bai kok salaikha. Aro bo thaisa mano. Hwnkhe bahai boptwi boptwi khe man. Hwnkhe tabuk romde khoroksa borok Yang masini kothoma rokno khao swi tai yang salangliya kebono. Ayang thwi khe ayang se saisinai kaisano. Hingke yang masini kothoma rokno khao swi twlangano wngkha ta ko. Abo ahai khe bono no bano kha ta, hingke tai khoroksa sa, tai khoroksa bai kok sa, borok bangma sini kokno da khanai kulpai. O, hingke borok bangma sini kokno je borok nanai, boni khe kwpalo tongo lachi dukhu manai. Ei, aro gandaksa achai kha ta. Hingke borai nwng boroni aswk kok tikhlai, borok bahai khe man hingke. Ang nwng bai bo kok sao, bo bai bo kok sao, joto bai no kok sao. Sana kwrwng bai bo ma sao, rwngya bai bo ma sao. Jotoni kokno no ang aro thaisa, aro thaisa khe bini thani bo jotoni siya hwnwi thani bo thaisa ang mano. Ahai khe ang aboni bagwino ani jogot se guru, jogot thani ang swrwngo, tei kusu kok kwrwi. Abo hai kheno kok koinai ang swrwngwi rwchabwi norokno, tabuksa jora norokno khwnarwi tono. Hingke jotono ani kha kwchang, kha kaham, kha khur bai ang je khwnai tongnai rokno bo kaham hwnwi paiphilia ja hambai ma rwo. Je ano ani bagwi koini phaini ano sarnai abono bo ang aswk kheno ma rwo, hambai ma rwo, ayuk bo ma rwo, ayuk lokthung rok hwnwi. Hingke nai tongnai rokno bo ang aswk kheno nai tongma bai hamjagwi koinai ayuk lokthung rok hwnwi ma hwno. Hingke tabuk takhuk borom gwnang tabuk bo bini jora bwswk jani tong, bo tabuk jora paikha ba paikha hinwi sawano. Hingke ang khe aswk sawino mwthak gra kha, jotono hambai do. Aw, chini borom gwnang Sodagar Debbarma kok samani norok khna khna. Aw, belai kheno bini bwkha kuk, belai kheno bini bwkha wngkha ekdom kwchwng, kunu tena kwrwi. Lukurokno aswk khe hamjago, omswk khe bo mubu mwnwi rwo, entertainment. Bini thani wngkha jolimani kwrwi, nasilemani kwrwi. Bo taibo se hamthwng chathwng se hwnwi bo ashirbad rwnai. Khe norok khwnai mankha na. Norok nai tongmani bisingtwi bo tamo hwnwi sakha. Hamjakmung bai borokni thani hamjakmung tongna nango. Hwnkhe se maya momota. Hai khe ba nini kokthai rwchapmung rok kholnani bebakno phainani. Kok sa tini no, kok salai tini no, nokho tini no, berai thani no, kokthai kok rok kholjagwi thango. Kok salai tini, abo hai kheno rwchapmung takjago. Abo hai se rwchapmungo. Aw tinini panda chwng paithakno thanglaikha, kholopnanino thanglaisinai. Tini chini borom gwnangni nogo phailaiwi belai kheno khatwtwng wngkha, rangchak jorano obo hai khe tei pogwi manglak. O rangchakni jorarok buphuru phaiphino tei waisa kiphilwi, tei waisa buphuru malai laiphinai, abo tabuk poitono chwng to saimaya. Tini belai kheno o rangchakni jorao chwng bobai malai laiwi, koklam salaiwi, norokno rwchapmung bini dun saui norokno khwnarwi manma bai tei bini award mamani silsoirok hai khe ba puruskar rokno phunugwi mamani belai kheno nangkukmani, aborokno phunukmani bagwi chini bagwi belai kheno kaham tei norokni bagwibo kaham tei bini bagwibo kaham. Hwnkhe jotono kahamno tongbaithung, joto nai tongnairok. Hwnkhe, tamo sana tongmo? Abo to wngkha, kok to sarirwk phairirwk, sarirwk phairirwk. Hwnkhe oro mwthakna hwnkhe ba orono mwthak laikha. Tabuk jotono no tai waisa haino hai kha kwchang, kha kaham, kha kuphur bai. Jotono kaham kwrwng tongna bagwi ang jotoni bagwino sal tal nobar hor twino swnamnai mwtai kaithani thani bilaijago kaham kwrwng tongna bagwi jotoni bagwi. Jotono kaham kwrwng rok wngthung aswk se kok. Abo hwnkhe omswk jora twi wngsithung, norok tinini panda bobo hingjakha, norok comment ni bisingtwi swnghodi, nai tongnairokno jotono khulumkha, hambai, paithago, hambai, hambai. Hambai.